Hmm. Yes. Hmm. Fire stop. Read. نون فنها خاصة Hmm. ناس Hmm. لا تمدين Yes. ناس Yes. Next. نون فنها سين سكون Hmm. ناس Yes. تا تا فنها دين Hmm. دان Hmm. ناس دان Nash. ناس Shinsha. دان Nash. Twal. ناس دان Yes. Next. نون فنها فسكون Hmm. نا Yes. Next. سين سين Hmm. نفس Yes. Very good. Next. دون فنها